កម្ពុជាមានប្រវត្តិសាស្ត្រជាប្រទេសមួយដែលមានវប្បធម៌អារ្យធម៌ខ្ពង់ខ្ពស់និងសម្បូរបែបមានសេដ្ឋកិច្ចរីកចម្រើនជឿនលឿនខ្លាំងនិងមានប្រជាជនដែលមានការយល់ដឹងខ្ពង់ខ្ពស់រហូតមានសមត្ថភាពអាចសាងសង់ប្រាសាទថ្មធំធំជាពិសេសគឺប្រាសាទអង្គរវត្តសម័យកាលដ៏រុងរឿងបំផុតនៃប្រវត្តិសាស្ត្រកម្ពុជាគឺសម័យអង្គរដល់គ្រានោះចក្រភពអង្គរត្រូវបានគេចាត់ទុកថាជាមហាអំណាចមួយក្នុងតំបន់អាស៊ីអាគ្នេយ៍ប៉ុន្តែក្រោយមករាប់ចាប់ពីសម័យក្រោយអង្គរគឺជាពេលវេលាដ៏ខ្មៅងងឹតមួយនៃប្រវត្តិសាស្ត្រកម្ពុជាបន្ទាប់ពីមានការធ្លាក់ចុះជាបន្តបន្ទាប់នៃឥទ្ធិពលដោយកត្តាអស្ថិរភាពផ្ទៃក្នុងចំនួនដណ្ដើមរាជការបែងចែកទឹកដីដែលនាំឲ្យមានការចុះទុនខ្សោយបន្តិចម្ដងបន្តិចម្ដងភាពវឹកវរនឹងការធ្លាក់ចុះទុនខ្សោយនេះបន្តអូសបន្លាយអស់ជាច្រើនសតវត្សគឺឆ្លងកាត់ច្រើនដំណាក់កាលច្រើនរបបនយោបាយបើយើងក្រឡេកមើលអតីតកាលនៅឆ្នាំ1953កម្ពុជាទទួលបានឯករាជ្យពេញលេញពីអាណានិគមនិយមបារាំងក្រោមព្រះរាជកិច្ចដឹកនាំរបស់ព្រះបរមរតនកោដ្ឋសម្ដេចព្រះនរោត្តមសីហនុយើងទទួលបានសុខសន្តិភាពក្រោមរបបសង្គមរាស្ត្រនិយមប៉ុន្តែសន្តិភាពនេះមានជីវិតតែប្រមាណ15ឆ្នាំតែប៉ុណ្ណោះឥទ្ធិពលនៃសង្គ្រាមត្រជាក់បានរុញច្រានឲ្យមានភាពតានតឹងនៃនយោបាយការបរទេសនិងធ្វើឲ្យកម្ពុជាដែលជាប្រទេសតូចតាចនិងទន់ខ្សោយបានធ្លាក់ចូលទៅក្នុងសង្គ្រាមបង្ហូរឈាមទទួលរងនូវការបំផ្លិចបំផ្លាញជាបន្តបន្ទាប់ភាពប្រទាញប្រទង់គ្នាការប្រជែងអំណាចបណ្ដាលឲ្យកើតមានសង្គ្រាមនៅប្រទេសវៀតណាមរវាងវៀតណាមខាងជើងនិងវៀតណាមខាងត្បូងកម្ពុជាជាប្រទេសជិតខាងជាមិនផុតពីការទទួលរងនូវផលប៉ះពាល់ពីសង្គ្រាមនេះនោះទេជាពិសេសគឺការទម្លាក់ស្រោចគ្រាប់បែក B-52 ដោយទាហានទ័ពអាកាសសហរដ្ឋអាមេរិកមកលើទីតាំងតាមបណ្ដោយព្រំដែនកម្ពុជាវៀតណាមរួមមានខេត្តស្វាយរៀងរតនគិរីមណ្ឌលគិរីឡាក់ជាងនេះទៅទៀតឥទ្ធិពលរបស់សង្គ្រាមត្រជាក់បានធ្វើឲ្យសង្គមរាស្ត្រនិយមមានការបែកបាក់បង្កើតឲ្យមានក្រុមនយោបាយមានចក្ខុវិស័យផ្សេងៗគ្នារហូតរុញច្រានកម្ពុជាចូលទៅក្នុងទំព័រប្រវត្តិសាស្ត្រខ្មៅងងឹតថ្មីមួយទៀតនៃសង្គ្រាមស៊ីវិលនិងរបបប្រល័យពូជសាសន៍ប៉ុលពតជាបន្តបន្ទាប់អស់រយៈពេលជិត3ទសវត្សរ៍រាប់ចាប់តាំងពីថ្ងៃទី18ខែមីនាឆ្នាំ1970សេនាប្រមុខលន់ណុលនិងព្រះអង្គម្ចាស់ស៊ីសុវត្ថិសិរីមតៈបានធ្វើរដ្ឋប្រហារទម្លាក់សម្ដេចព្រះនរោត្តមសីហនុពីព្រះប្រមុខរដ្ឋគ្រាដែលព្រះអង្គកំពុងបំពេញព្រះរាជកិច្ចនៅក្រៅប្រទេសនេះអាចចាត់ទុកបានថាជាចំណុចរបត់មួយដែលបង្កឲ្យមានចំនួនផ្ទៃក្នុងកម្ពុជាការបែងចែកកម្លាំងប្រដាប់អាវុធបង្កឲ្យមានកម្លាំងរំដោះកម្លាំងបដិវត្តដែលដឹកនាំដោយក្រុមខ្មែរក្រហមចំនួនផ្ទៃក្នុងការបាញ់បោះបានកើតមានឡើងរវាងកងទ័ពសាធារណរដ្ឋខ្មែរដែលមានការគ្រប់គ្រងដោយសហរដ្ឋអាមេរិកនិងកងទ័ពរំដោះខ្មែរក្រហមការបង្ហូរឈាមគ្នារវាងខ្មែរនិងខ្មែររយៈពេល5ឆ្នាំទីបំផុតរបបសាធារណរដ្ឋខ្មែរត្រូវបានផ្ដួលរំលំនៅថ្ងៃទី17ខែមេសាឆ្នាំ1975
còn tập rụng đọc mai cửa hòm. Bạn chôn căn cấp bởi tế đại bản đặt chênh nơi cô lưu bài chôn nì dùng mà hà luật plọc mà hà ổ chá. Nâng bạn lúc bóng bắt cháu nơi cám ở sức ai kỳ chôn bập bật sật xuề rầy hiếp. Lúc bóng bắt tùm nẹ tùm nâu tiếp xà, xà la riêng nâng chùm nư xà xà. Nâng bạn chùm liếc bởi chôn ở chênh bì tì krong tự ruột nơi tạm chôn ở bót thư xà la chùm cá ly xanh cắp quá thư bù lạc cam khu bà màn. Nâng bạn bằng ớt à hà, thư vui tù rôn là cam cực bài bàng. Nâng bạn bằng plan hê tha ra chân xung quanh cực bì xay, rồi hô thật đó trong lạch xôn. Nơi kìa nụ hai, đòi mơ khuyên bị tục lâm bạc rồi bọc bà chơi chôn Campuchia sâu trọng. Cả rùa nơi khổng cúc ếch chôn chàng, rung trăm tại thằng ai xa lạp. Sẽ mạng mệt hôn sàn. Đại bế nụ chìa mê bình dây ca vừa rẽ xe na thông đầm bọn một phẩy mối. Ban xâm ra chất đất nôm dưới tầm mất trong nguồn buôn rụp. Cứ xâm mạng mật nốt thón, xâm mạng mật va bào yến, xâm mạng mật nhắc huấn, nâng xâm mạng mật sàn sảnh. Đòi dốc chỉ vứt thua chỉ đam tôn chạc chắc ngay vì cổng khổ xa nâng phẹt ra dưới đại cầm phụ mình tây buộc. Thua đầm ná bà cóp đại cực thân ác cho lòng cắt bây trong cả mình chỗ tờ bà tế Việt Nam. Đàm bây sao xong chùm nuôi vô thía, đàm bây chiến tờ rô ca xong cổ chít chân bia ra bó bà lấy bụi xác bà bột. Ní cứ chìa xà la chả rắc để bàn cha rương ra đài cả làng này tin đi cả chỉ bảo màn chương sai sập cho nằm mồn đời miễn át nơi tha nơi tin đi vì liêng mong mà phây mùi thằng ngày tìm mà phây khai mỹ thô na cho nằm mùi buồn bàm buồn rồi chật sật bàm bí trong thằng ngày chăn bàm cá khai át xa cho nằm mà sáng tuần thật xác Phút giả xã cả đài bì bọn bà rằm rồi mà phầy muối. Sở mạng bật hôn xe nâng cam mà bị bà đỏ túc chất bốn nẹ. Bàn chanh đầm ná chấp bút từ cao bút lùa rùm lúm rồi bò bật lại bùi xác bột bột. Ní cứ chìa ai kia xa bà bọt giả xa. Đài tì ní chìa ca chắp đàm. Bàn nơi tì tăng bần tì ní. Bần tì ní hai kha bần tì ngô mà phầy muối. Đài chìa con gầm lăng ạ đật. Rồi bỏ Campuchia bởi chiếc bà tay cho chương này tìm nụ. Tìm này cứ chìa cả lại anh xong ra chất mùi. Đại xong mạng bật hôn sáng xong ra thà. Ta trừ ông cô chăm xa lắp. Rư bỏ giốt nơi nâng cần lại. Rư chạy tránh đầm bay ra cầm lăng trong núi đầm bay rung đọc chiến. Phê bình liên đi cư chứ phê bình liên đây là bác bóng phốt tờ khiêm tư xâm ra chất dạng. Tớ trở Việt Nam của chúng ta là bảo vĩnh. Hỏi. Nơi tớ xâm ra chất tớ. Rồi sao khiêm viên hay khỏi. Việt Nam mình học đầy mưa. Chổng phúc. Bật tích cả một chứa đại cổ bụng rung cụ. Hỏi. Trong kết thân nơi ở ná cổ cung tờ ngọ. Dương tờ rọc. Tốt mấy sẵn khâm. Tâm tẻ sôn quý mùi kìa rối cổ khâm. Nơi ta sẽ phải chất thư vật này. Lý chế chỗ được tìm. Phần thái cổng lịch thân nơi mên chùm rơ. Tì bây ưng tì buôn thảm tiền. Ta vi chế chùm rơ ấy. Sốt tay chúng rồi sạp chẳng hỏi. Cứ công thua với chẳng hỏi hai tốc hai bộ phốt chạp cho tay chúng lạp chẳng hỏi. Ai chúng rất thích buồn nữa sao chúng rất thích buồn thiết. Cứ thư ắt khiết luôn này. Cứ thư ắt khiết luôn này. Tam cung mà rêu bài chẳng hỏi. Hai phần tay chúng rất lý chúng tục bà ở nơi Việt Nam tự vinh thế. Ta mà dạ. Một chỗ là phía đám là không hợp pháo đã triêm bốc chỗ là một phút khó. Nóng cả nơi đây Việt Nam. Chắc là chú lọc. Nếu giúp thằng ngày tìm ở phây khai mỹ thô ná chẳng mỹ bốn bà mô rơi chất sắp bàm bì. Vì liên mong ở phây môi xôn xôn. Sở mạng mật hôn xa nâng dư tư mất giả cà rây rùm miền sở mạng mật nội thón. Sở mạng mật va bò yên. Sở mạng mật nhắc huôn. Sở mạng mật sàn sánh. Bản thuốc đầm ná chân phía bần tí với đại xin
đại miền tí tăng nơi xà lạc gọt mò. Trong trầm đọc ích đọc rạm mối, đại miền trầm ngay bà mang 4 km bị bẩn tí gọt mò, đòi trời cho lòng cách bầy. Giúp nụ miền mê phliêng, miền bà cô rân tia chúi chúi. Đã đo đám chư mùi đám, miền cơ tôm nẹ ta nơi tì nụ. Giúp tâm mất tiàng pram rùm bàn chụp nơi tì nụ bản tách. Đói xa mạng bật hôn sáng, bàn rốt thúp đàn nơi xe xa. Ốt bọn xa rằng ngoài cả thức bước đâm đá tới trong tư kháng cá ớt. Đàm chư để miếng tôm nẹ ta ní hời. Chuyết đàm tử dừng trong lệch prom đàn ếch đọc rõ muối. Áng đạch trọc bèng thơm mò, đại sát thất nơi prom bà tôl Campuchia Việt Nam. Nơi tí ní, xung đạch lúc bàn bài mục từ tức đầy Campuchia. Đôi nỉ dây tha. À dụ, đọc bây cho nàm. Khi liệt trạ bì sọc ẩm nà. Đôi ất miên sở là riêng. À dụ mà phây pram cho nàm. Khi liệt trạ bì bà tê. Đôi xa rồi bỏ bà lại phúc xa. Xâm rách. Xâm rõ thực phân này tình ní. Đôi xâm rách chất. Chỉ thầm mây mà đón tiết. Lên từ chìa. Thì hiên trăm tay từ tôi bằng chi tiết hại. Cứ lúc trở tay cầm nót chuông vì sản để khuôn ảnh. Đất nôm để khuôn ảnh. Có vần tay vì miền ca sốc xa mạng như thế này. Đã hãy ta bị ở đây ta cá. Nghĩ cứ chưa đấm bón đài miền cục thân ạ. Đời xa Campuchia bây giờ bật tay. Mình trở khi này chúng tôi xa thiên rốt xung cung Việt Nam thế. Cứ miền sống kriếm. Miền cọp mín. Chưa chả ảnh. Hai nơi bên đó, có miếng ca chấp luôn. Nơi bên đài miếng nhạc phía luôn cho đó từ đây Việt Nam. Có khang Việt Nam bằng chung tờ lọc một vinh. Hai nhạc đài bằng chung là vinh trang của mán, cứ sắp xong tài sạp chẳng ọ. Chẳng hai bàn xâm rạch đế chú, bàn lẹ mà chú đọc bí đàm. Xâm rạp thư át thật khiết luôn ấy, bảo sân ba Việt Nam chấp bằng chung tờ lọc một Campuchia vinh. Đôi chân này, tức đây cái lãnh đi, đọc bọn cái lãnh đi. Nghĩa bảo vật ra, bạn có trả thá, cứ chưa được bắt nó dấu bài thông mây mối xâm rạp Campuchia. Về nâng lục nhạc hồn, nâng xoàn sánh cập bông thần đọc nâng tâm mục. Khi mà bạn vui lưu tà lòng, cho bài mọc mục tà lọc mọc khác, tức đây Campuchia. Khi mà xoàn tập này, còn tay trong màn hào mất rồi bọc chồng. Bạn thực chất đời xa. Thực rơi rồi bọc chồng thế. Khi mà bạn mơ khơi thật trong dung thế. Khi mà chăm thả. Vì nó. Ca rồi thốt không chất rồi bọc chồng thưa chồng. Đi về không chất. À dụ đọc bây cho năm. Bay vì sốc cầm đạt, đòi xa tỏ hát xả lá riêng. Cổ ma mà nè, ảy dụng nó bay sang, bay vì vô mà đá, về rương hay ca là. Ảy dụng mà phê phạm sang, bay vì bật tế, đòi xa phụ kia tự có. Nơi chia tập này, về không. Vừa bay mục. Tờ rộp tức đây cả một chiếc môn bê chiên chương trọn đại. Hồi. Thế của cô ta rộng lực. Nơi khăn ông át tờ nấy nây lực khách. Rồi bọc nhầm. Đại khăn ông bà tờ xế. Nhà hỏi phục quân rồi bọc nhầm. Chúng nói. Đại cô chọn trăm bằng khót. Cứ nở tròn thả. Khi ông bà bì. Tế đỡ hồn an xâm bọt. Bọc nơi sàn chngài. Chngài rồi hốt đọc luôn bóng mình đăng thả. Nơi tin nào. Khi ông màn hai bà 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 bốn khi ông thả. Tế đỡ hồn an xâm bọt. Bóng của bốn nơi cái này đi cái này nó dương thấp bệnh đặc. Thử nguyên để clear mùi.
ส่งไปครูบองอัดดังท่านในที่หนาบอกที่เคลียร์จงครับบังกอบตัวดาวนี้มีสังคมพอนั่งอ้อสังคมพอบองลีหาวลีดำไปจูบปิ้งดอยเมียนเปลือกกำลังดักคราวประมาณทั้งไงคราวมาเคยท้ากอดมันเพียครวนเตอร์เวียดนามจังเพียครวนนั่งคือยังเป็นการโปรยบารมตากอดเพียครวนนั่งคือมันจะพดปีตะไบขมายหรือมวยนึกนองตะไบขมายบ่สนจะกอดจังพดปีตะไบขมายบ้านนี้ถ้ากอดรัวเรียนเป็นชีวิตหลังวิ่งបើសិនជាគាត់រត់ភៀសខ្លួនមិនរួចទេគឺបនបល័យពុយសាសគឺវានឹងសម្ផាប់ការធ្វើដំណើរនេះគឺប្រកបដោយគ្រោះថ្នាក់គ្រប់ជំហានប៉ុន្តែมันអាចបញ្ឈប់នៅទឹកចិត្តក្លាហានការប្រដូផ្ដាច់តស៊ូចង់រំដោះប្រទេសនិងប្រជាជនចេញផុតពីរបបប្រល័យពុយសាសរបស់យុទ្ធមិត្តទាំង5រូបបានឡើយសម្ដេចចាក់ចេញទៅដោយលំបាកតំបន់នេះគឺសុទ្ធសឹងតែក្របមីនស្នាមផ្លូវទាំងអស់នេះកាលពីអតីតកាលសុទ្ធសឹងតែជាក្របមីនហើយជាដានដែលសម្ដេចដេជោចាក់ចេញពីទីនេះដើរសម្ដៅទៅដល់ចំណុចនៅក្នុងទឹកដីវៀតណាមខាងនោះហើយសម្រាប់នៅទីនោះទាំងយប់ប្រសិនបើយើងមើលមកបច្ចុប្បន្ននេះវាងាយណាស់ដើរត្រឹមតែ15នាទីផុតទេប៉ុន្តែពីអតីតកាលកុំថាឡើយឆ្លងព្រំដែនពីតំបន់នេះទៅដល់ត្រង់នោះសូម្បីតែដើរអំពីចំណុចភូមិមួយទៅភូមិមួយក៏មិនអាចដើរបានដែរចំនួននោះគេនិយាយថាគឺជាគុកអត់ចិញ្ចៀងបានន័យថាអត់ចងអត់មានគុកទេក៏ប៉ុន្តែប្រជាជនកម្ពុជាទាំងអស់មិនអាចធ្វើដំណើរពីកន្លែងមួយទៅកន្លែងមួយសូម្បីតែពីភូមិមួយទៅភូមិមួយក៏អត់បានដែរទើបគេប្រសិទ្ធនាមថាគឺជាគុកអត់ចិញ្ចៀងហើយការដើរពីខាងនោះមកមកដល់ទីនេះធ្វើត្បិតតែយើងធ្វើដំណើរប្រមាណតែពីជាង10គីឡូប៉ុណ្ណឹងប្រហែលជា10គីឡូប៉ុណ្ណឹងកាលសម័យកាលនោះពីចំណុចបទាយង21មកដល់ទីនេះគឺពុំមែនងាយស្រួលទេបាទអញ្ចឹងថ្ងៃទី20ឆ្លងដែនមកដល់ទីនេះថ្ងៃទី21បានសម្រាប់នៅទីនោះមានទីនេះចំណុច X16 នេះគឺជាការផ្លាស់នៃប្រវត្តិសាស្ត្រដែលនាំឲ្យមានរណសេរសង្គ្រោះជាតិ2ធ្នូឲ្យមានថ្ងៃរំដោះ7មករាឲ្យមានកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីឲ្យមាននយោបាយឈ្នះឈ្នះដែលកើតមកមកដល់បច្ចុប្បន្នសមិទ្ធផលទាំងឡាយនៅទូទាំងប្រទេសការចាប់ផ្ដើមពី X16 សមមិត្តហ៊ុនសែនបានឈានទៅដល់ការបង្កើតអង្គភាពទ័ពសាមគ្គីសង្គ្រោះជាតិកម្ពុជាហើយមានការរីកធំធាត់យ៉ាងលឿនដែលមានមូលដ្ឋានចេញពីប្រជាជននឹងកងទ័ពដែលបានភៀសខ្លួនទៅវៀតណាមទន្ទឹមនឹងនេះគ្រប់ទីកន្លែងដែលមានវត្តមានកងទ័ពសាមគ្គីសង្គ្រោះជាតិកម្ពុជាបានទៅដល់គឺមានតែការស្វាគមន៍ពីសំណាក់ប្រជាជនដែលកំពុងរងចាំអ្នកណាមួយទៅសង្គ្រោះពួកគេចេញពីរបបប្រល័យពូជសាសន៍សមមិត្តហ៊ុនសែនក៏បានចូលរួមជាមួយសមមិត្តហេងសំរិនសមមិត្តជាស៊ីមនិងអិសរាជជនស្នេហាជាតិជាច្រើនទៀតបង្កើតរណសេរសាមគ្គីសង្គ្រោះជាតិកម្ពុជាដែលបច្ចុប្បន្នប្រែឈ្មោះជាក្រុមប្រឹក្សារណសេរសាមគ្គីអភិវឌ្ឍមាតុភូមិកម្ពុជានៅថ្ងៃទី2ធ្នូឆ្នាំ1978នៅក្នុងតំបន់របស់នាភូមិជើងឃ្លូឃុំ2ធ្នូស្រុកស្នួលខេត្តក្រចេះរណសេរសាមគ្គីសង្គ្រោះជាតិកម្ពុជាជាអង្គការចាត់តាំងមហាជនមួយឈានមុខរបស់គណបកប្រជាជនកម្ពុជារួបរួមគ្នាជាកម្លាំងមហាសាមគ្គីជាតិដែលបានទទួលការជួយឧបត្ថម្ភយ៉ាងធំធេងការគាំទ្រពីមិត្តភ័ក្តិជិតឆ្ងាយលើសកលលោកដើម្បីផ្ដួលរំលំរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យរហូតដល់ទទួលបានជ័យជំនះដ៏ត្រចះត្រចង់នាថ្ងៃទី7មករាឆ្នាំ1979បើទោះបីជារបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យត្រូវបានវាយផ្ដួលរំលំដោយកងទ័ពរណសេរសាមគ្គីសង្គ្រោះជាតិកម្ពុជានាថ្ងៃទី7ខែមករាឆ្នាំ1979
ក៏កម្ពុជាពុំមានសន្តិភាពពេញលេញដែរសង្គ្រាមស៊ីវិលនៅតែបន្តកើតមានធ្វើឲ្យប្រជាជនកម្ពុជារងទុក្ខវេទនារស់នៅក្នុងស្ថានភាពសន្តិភាពផងនិងសង្គ្រាមផងប្រទេសជាតិរងការខ្ទេចខ្ទាំហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធរងការបំផ្លិចបំផ្លាញធ្ងន់ធ្ងរស្ទើរទាំងស្រុងនៅចំពោះមុខទុក្ខសោករបស់ប្រទេសជាតិនិងប្រជាជនខ្មែរនេះរដ្ឋវិបាលនៃសាធារណរដ្ឋប្រជាមានិតកម្ពុជាដែលក្រោយមកបានប្តូរឈ្មោះមករដ្ឋកម្ពុជាក៏ដូចជាថ្នាក់ដឹកនាំគណបកប្រជាជនកម្ពុជាជាពិសេសគឺសម្ដេចអគ្គមហាសេនាបតីតេជោហ៊ុនសែនបានយកអស់កម្លាំងកាយចិត្តខិតខំស្វែងរកដំណោះស្រាយនយោបាយមួយលើចំនួនកម្ពុជាក្នុងគោលបំណងស្វែងរកសន្តិភាពនិងការបង្រួមបង្រួមជាតិឯកភាពជាតិនិងទឹកដីដើម្បីកសាងកម្ពុជាឡើងវិញក្រោយរងគ្រោះដោយសារសង្គ្រាមជាច្រើនឆ្នាំឈរនៅលើទស្សនៈទៀនសង្គ្រាមមិនអាចបញ្ចប់ដោយចុងកណុងឬសង្គ្រាមមិនអាចបញ្ចប់ដោយសង្គ្រាមបានឡើយសម្ដេចតេជោហ៊ុនសែនបានយល់ឃើញថាត្រូវតែមានការចរចាក្នុងចំណោមភាគីខ្មែរដែលមានចំនួនប្រដាប់អាវុធនេះហេតុដូច្នេះហើយនៅឆ្នាំ1984សម្ដេចតេជោហ៊ុនសែនស្ថិតក្នុងតួនាទីជាឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីនិងជារដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងការបរទេសបានស្វាស្វែងឲ្យមានជំនួបជាមួយនឹងព្រះបរមរតនកោដ្ឋសម្ដេចនរោត្តមសីហនុត្រូវបានរៀបចំឡើងនៅទីក្រុងប៉ារីសប្រទេសបារាំងតែបែរជាត្រូវខកខានទៅវិញដោយសារតែមានប្រទេសមួយចំនួនរួមនឹងខ្មែរក្រហមផងនោះបានធ្វើការជំទាស់នៅថ្ងៃទី14ខែមករាឆ្នាំ1985សមបិទ្ធហ៊ុនសែននាពេលនោះត្រូវបានរដ្ឋសភាបោះឆ្នោតជាឯកច្ឆន្ទជ្រើសតាំងជានាយករដ្ឋមន្ត្រីក្នុងវ័យ37ឆ្នាំខណៈប្រទេសកម្ពុជាស្ថិតនៅក្នុងដំណាក់កាលនៃសង្គ្រាមស៊ីវិលពេញបន្ទុកនៅពេលដែលសមបិទ្ធហ៊ុនសែនបានឡើងកាន់តំណែងជានាយករដ្ឋមន្ត្រីភ្លាមក៏បានដាក់ចុះនៅគោលនយោបាយជាច្រើនបន្ថែមទៀតដើម្បីនាំសុខសន្តិភាពជូនប្រទេសជាតិនិងប្រជាជននៅក្នុងអំឡុងទសវត្សឆ្នាំ1980សម្ដេចតេជោហ៊ុនសែននឹងថ្នាក់នាំដទៃទៀតនៃគណបកប្រជាជនកម្ពុជាដែលបានគ្រប់គ្រងនៅផ្ទៃដីភាគច្រើននៃប្រទេសបានបន្តប្រឹងប្រែងស្វែងរកការចរចាជាបន្តបន្ទាប់ជាមួយនឹងព្រះបរមរតនកោដ្ឋព្រះបាទនរោត្តមសីហនុការស្វាស្វែងរកការចរចានេះក៏មានការជួយជុំជ្រែងពីបណ្ដាប្រទេសជាមិត្តភក្តិនានារបស់កម្ពុជានិងអេសរាជនខ្មែរមួយចំនួនដែលក្នុងនោះមានលោកស្រីពុងឈីវកិច្ចជាអ្នកជួយជ្រែងខ្លាំងជាងគេក្នុងការភ្ជាប់ទំនាក់ទំនងរវាងសម្ដេចតេជោហ៊ុនសែននិងសម្ដេចព្រះនរោត្តមសីហនុនិងពីសម្ដេចព្រះនរោត្តមសីហនុមកសម្ដេចតេជោហ៊ុនសែនព្រមទាំងបានជួយការងារយ៉ាងច្រើនដល់សម្ដេចហ៊ុនសែននៅក្នុងអំឡុងពេលនៃការចរចានៅទីក្រុងប៉ារីសប្រទេសបារាំងផងដែរឆ្លងកាត់ច្រើនដំណាក់កាលនៃការចរចាទីបំផុតក៏សម្រេចបានផ្លែផ្កានៅកិច្ចព្រមព្រៀងទីក្រុងប៉ារីសនៅថ្ងៃទី23ខែតុលាឆ្នាំ1991ទោះយ៉ាងណាគ្រានោះកម្ពុជាក៏មិនទាន់មានការឯកភាពជាតិពេញបរិបូរណ៍ដែរកងកម្លាំងប្រដាប់អាវុធខ្មែរក្រហមបានបន្តនៅសេសសល់ដដែលរហូតសម្ដេចតេជោហ៊ុនសែនបានដាក់ចុះនៅនយោបាយឈ្នះឈ្នះនៅដើមឆ្នាំ1996ដើម្បីឈានទៅបញ្ចប់ទាំងស្រុងនៅអង្គការចាត់តាំងទាំងនយោបាយនិងយោធាខ្មែរក្រហមដែលកំពុងតែទន់ខ្សោយគោលនយោបាយឈ្នះឈ្នះទាំង3ត្រូវបានគេឃើញមានវត្តមានជាផ្លូវការនៅក្នុងលិខិតសម្ងាត់តាក់ទងផ្សេងៗនៅក្នុងនៃឃោសនាអូសទាញក្រមខ្មែរក្រហមប្រើប្រាស់ដោយក្រុមប្រតិបត្តិការនយោបាយឈ្នះឈ្នះគោលការណ៍ទាំង3សំខាន់នៃនយោបាយជាប្រវត្តិសាស្ត្រនេះក្នុងនោះរួមមានទី1ធានាសុវត្ថិភាពនិងអាយុជីវិតទី2ធានាអាជីពនិងមុខរបរហើយទី3ធានារក្សាទ្រព្យសម្បត្តិទីបំផុតគោលនយោបាយឈ្នះឈ្នះបានសម្រេចជោគជ័យក្នុងការនាំមកនូវសុខសន្តិភាពពេញលេញនៅថ្ងៃទី29ខែធ្នូឆ្នាំ1998រហូតមកដល់បច្ចុប្បន្ននេះកម្ពុជាមានសុខសន្តិភាពពេញផ្ទៃប្រទេសជាគុណបំណាច់ដែលកើតចេញពីការលះបង់របស់សម្ដេចអគ្គមហាសេនាបតីតេជោហ៊ុនសែន
nâng dứt tâm bất đã xâm hợp trọng buôn rụp, nâng dứt tâm bất sẽ hạ chết chủ trang tiết. Đại bản prai khai Campuchia tàng mưu bị tỷ liên xâm hợp rập hùm, một chưa đẩm bón này miên sốc xoan tiếp hiếp miên ca ạ phí vọt lưu cực vì xài. Trong lúc đâm bắn bảo vật xa dù thiết tại chùa có thầm mò ếch đập ra muối, đại chứ cần lại to su rồi bảo xâm đạch đại chùa, nóng đâm ná chú tư cạp đô rùm lùm rồi bảo bảo bốt, thay tìm mập hay khai mỹ thô na cho năng mùi bốn bảo bảo chất xâm đạm phí. Sự thật nơi tì tăng có thầm mò, không tuần lũ, sọc mì mốt khai tập bổng khám mũm, từ bàn bài khai chùa rùm nơi dân thàn tế sở cho đồng minh sạc đào nửa bốn, đừng tiết tiên phía tế sở cho chết nâng on tả chết. Sạp chọp từ nâng đầm ná chú bút tư xung cổ chít nâng ca sài rộng nơi sốc xoăn tịp hiệp. Trong ca prai khai đầm bọn bọt xa, nơi chọp rung đàn Campuchia Việt Nam ni, rìa rộp bí báo bán sang song sở mất tịp hoa chú chán không át thân nơi nâng vọt thốt bầm nong cha tục bọt xa xâm rạp mần nút cổ chùm nón. Chỉ bí xếp sọp xa y ọp rung dụ bú chún nâng mần nút chùm nón kéo ở bán đắng nâng chong chăm bật tạ ca chia bọt xa. Đại lập tế Campuchia bàn xoan cắt nơi sau cũng như tất cả một đoạn bây giờ. Bây giờ chúng ta có một lực đăng côn đó sẽ thắp vào nước mẹ của tế ai. Nâng bà tế bạc có nơi dù bài chân nét phong đại. Cả bài khai đồng bọn bà tế xác có thơm mò ếch đập ra mối ni. Bất chỉ miên đầm lái đại bòm ra vì sai vọt bà thoa tế sẽ cho sẽ tất cách tùm nẹ thầm đồng mất tập hiếp ở rộng biên bà tế nâng bà chí chôn nơi bà tế chết kháng tiếng bí Campuchia Việt Nam. Tạm bảo sát, rồi bảo xâm đạch ở kẹp mô hà xe nạp ở đây đi chôn sáng, bản miên bảo sát tha. Bài khai xâm mô rập hùm, tơ chế tìm xa, cả co sang phụng đàn xoan tiếp hiếp mất tiếp hiếp xã bảo bạch ca nâng ca ạ bì vọt. Nơi tí nụ, dân xung kênh khơi miên cả co sang hay tha rạch nhau xâm phó chế hô hai, phá lợi thân nó, xa la riêng xô rạm mân tí xâm đoàn ạ kia, vi tì ca ạ chân trái, xa la đầm nạ. Đại chế tí tăng xâm đạch đi chô bản chốt xâm rạc. Sát tức đại mưa rạch nạ bọt khám ái, tì liền bà tốt, bóng bệ ạ kì xì ní, nâng tức xa át bà bạc cụp cọt. Chỉ mũi khu niên ní đại, nơi phêl án ác cụt, rượu phì báo cụng nằm miên cả bao chó rõ prom đàn on tà đại chiếc Campuchia Việt Nam, cư đầm bấy cai prai đầm bọn prom đàn Campuchia Việt Nam, tư chương đầm bọn xoan tếp hiếp, prom đàn mất tập hiếp, prom đàn xa hạ bọt bẹt cá nâng ca ạ bì bọt. Thay trong khu vực lực tì xài sở phạm thì viên này cả trong trăm đầm náy chú bút từ càng cạp đua rùm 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 rùm. Nâng xâm phốt xâm mất tìp hòa ní ní nơi khôm tuần lũng sọc mì mốt khai tập bổng khám mũng. Nơi thay thì mập hay khai mì thô náy chân nằm bì bòn mập hay bí. Xâm đạch đầy chú, bạn bàn chạy thả. Chiều mùi nâng ca cai prai đầm bòn prom đàn ở miền cả ạ bì vọt ní. Xâm đạch đầy chú bàn trìm đầy chương mùi bòn hay tả. Đầm bấy tiệ tiên nhà viên này dục. Chỉ bị xe thuê dàng ná ôi đầm bòn ní. Chưa đầm bòn chóp được căn đầm bòn ní ní. Hồi thay ả ná cốt, đầm bòn bảo vật xa ếch đập ra mối ní. Nâng khai từ chưa đầm bòn xe tư cách bị xe. Nâng chưa đầm bòn phát đô xe tư cách ở rộng bộ thế Campuchia, Việt Nam. Bảo vật xa để bán cốt ra túc. Vì lưu bị cụm cụm ná từ hồi. Để ách ở dưỡng đọa sông dục chỉ bắt đi sao thả. Miền tài cao rụm rụm chết chỉ thông mối nụ tì. Từ ác ở dương ruo nơi khổng phiếp sốc sàn, chia huyết ban nơi chùm lua, ca cắp xâm lạp khả nề. Chia bị xét từ tiết, cứ xoan tếp hiếp đầy chia kata snol. Chia mũ lợi thang cứ chăm bách bầm hót khổng ca áp hì vót. Thì nế ban nơi ca ruo riêng miên chỉ vất, đòi sốc ở đông rô mê nề. Đồ chân này, dương trời ruộng khả nề đang bay áp hì vót bỏ tê. Bỏ chê chôn cụp cụp rụp. Cứ chưa cao xe ca đó chăm bách bằng phát khổ ca chùm rối nhỏ ở bộ tế Campuchia ạch bó chùm hiên nơi chùm ráng chuyên lươn tiểu mục. Đôi chân này, dường trời bằng to rùm khi nế thay ra sao ở khán tế ban nơi sốc xoan thịp hiệp ni. Ôi bằng to công vuông chi nì rằng. Đã bây bắt đó là các ở dương ạch áp hì vọt lược mục môn bộ tế chết. Ôi là bây rừng tư đôi xa mây ẩn cố. Túc chì kê đồng nè lại con cháu chùm đoán khói khói tiệt. Xôm ọ cún, xoan thịp hiệp.